Пластике пӗр ҫӗре, хута тепӗр ҫӗре. Каяшсене уйрӑм пухма малалла аслӑ шкултах вӗрентӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче «Пайламалла» акци ӗҫлесе кайрӗ. Пӑкӑсем савӑта хупма ҫеҫ кирлӗ мар иккен, вӗсемпе кайран та усӑ курма пулать. Кулленхи пурнӑҫра ҫӳп-ҫап витрине тултарнӑ чухне эпир кун пирки шутламастпӑр та. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухма вара ачаранпах вӗрентмелле. Ҫакна шута илсе йӗркелесе янӑ та ырӑ пуҫарӑва. Тепре усӑ курма май пур каяш валли икшер бокс хатӗрленӗ. Пӗрне пластик ямалла, теприне хут. Пур пластикпа хута та пӑрахма юрамасть. Таса пластика ҫеҫ пухмалла. Тип ҫу, шӑл пастин савӑчӗсен, варланчӑк михӗсемпе хутаҫсен кунта пулмалла мар. Апат-ҫимӗҫпе вараланнӑ хута, сӗт, сӗткен хутаҫӗсене, ҫӑмарта хумалли савӑта, сигарет курупкисене малтанхи каяш витрисенех пӑрахмалла. Хальлӗхе уйрӑм пухмалли бокссем аслӑ шкулӑн икӗ корпусӗнче ҫеҫ. Малашне вӗсем кашни корпусра пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.